Hi, Sai! Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo! Happy birthday. Happy 18th birthday! Happy birthday, patangkad. Di ba muna? Iniwan na kita Say. Sana- Delete mo ni. Sana tumangkad ka pa. Kahit 18 ka na. Okay na yan. Okay. Okay na ba yun? Hindi pa rin eh. Hindi pa ba? Oo! May babati pa si. May babati pa eh. Masyadong ano? Masyadong pa-import. Pa-import. Top player daw siya. Top player yan. Oh. Oo naman. Eh na. Wait lang ha, kasi galing pang Africa. Oo. Ano? Hi, Ayun, ayun na. Escape ba yan? na ba yan? Hindi, Oo, no? escape ata ito eh. Escape ata. Oo nga eh, kasi pati pa kami. What? Hi, B! Happy 18th birthday! Okay lang yan. Kahit pa paano may 1% ko pang chance ang tumangkad. Oo naman. Oh naman. More birthdays to come and Ulo, grabe ka naman. Sa'yo na salita. free ka na. Nasa legal age ka na kahit, Yeah. bata. Oh, Pwede na mag-asawa. birthday! We Pwede na love mag-asawa. mga No. best, parang island. Asawa agad. Asawa na. Asawa na! Wag na mag-aral. Ninong-ninong! Oo naman. Oo naman. Oo naman. Oo naman! Sige, happy birthday. Ulit! Oo nga, pwede Oo na. nga, pwede naman eh, kasi Pwede na. kahit mahaba eh. Sige, okay na yan. Okay na to? Happy Bye, birthday, Dee. Sai! Love you!